Si estás cansada de encontrarle manchas en la camisa. Está dañada. ¡Dañada! Amarillenta, no te amargues. Compra la ganga y solicita tu garantía extendida. ¿Y cómo es eso? Es una extensión de la garantía de fábrica que incluye mano de obra, repuestos originales, servicio técnico a domicilio y cambio de producto. ¿En serio? No, solo en caso que sea necesario. Entonces vámonos a la ganga a comprar una lavadora nueva con garantía extendida. Y tú, quédate con tu conciencia sucia. La ganga, precio de Bahía con garantía comprobado.